Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. What a beautiful night. Madzulo abwino kwambiri. Choyamba ndithokoze kwambiri ndikupereka ulemu wa your honor Madam Mary Chirima pokhala nafe madzulo ano. And your daughter, we don't take it for granted or lightly. Thank you so much for being with us this evening. Ndipereke ulemu kwambiri kwa running mate yanga and family olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka and Madam Mtumbuka. Ndipereke ulemu kwa Deputy President IUTM. Ndipereke ulemu kwa Secretary General athu muli pano madzulo ano. Ndipereke ulemu to our right friend Right Honorable Mark Katsonga Piri. Dzulo tinasaini an agreement kuti UTM ndi PPM tigwirira ntchito limodzi. Ndipereke ulemu kwa Dr. Mpokosa chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Thank you so much, Doc. Ndipereke ulemu kwa ma Vice President athu onse amene muli pano, ulemu wanu ma VPs. Ma advisors a President amene muli pano. Komanso ena tonse azitsogolera chipani cha UTM moni nonse madzulo ano. Muli bwanji? Tikukumana madzulo ano, madzulo ofunikira kwambiri. Mmene tikukhala munomu anthu 75 m'Malawi muno mwa anthu 100 aliwonse akutchedwa kuti ndosaukitsitsa. Ndipo tikukhala muno dziko la Malawi ndi losaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Chonsecho takhala ndi azitsogoleri mbuyo ntchito ya boma, ntchito ya zipani. Chipani chimapangidwa chipangira government affairs tsiku lina chilowe mboma, ndi zipani zakhala zikulowa mboma zaka zonsezi. Koma mmene tikukhala pano 2025 August anthu 75 mwa anthu 100 aliwonse m'Malawi muno ndosaukitsitsa. Dziko la Malawi ndilosauka kwambiri. Ineyo funso langa ndikumati ndi chipani chanji chalamulira mbuyo muno which has the guts kubweranso akufuna lamuliranso dziko lino. Mmene tikukhala muno anthu 91 m'Malawi muno mwa anthu 100 aliwonse alibe ntchito. Ndiye mbwera kudzatani? Mmene tikukhala muno chaka ndi chaka anthu 65 mwa anthu 100 aliwonse m'Malawi muno amakhala osowa zakudya chaka ndi chaka. Kotero kuti ana onyenchera ndi oposa hafu ya ana onse m'dziko lino. Chiwerengero chonse cha Malawi hafu ndofupika
chifukwa timene timakula tilibe zakudya zokwanira. Kutanthauza onena kuti vutoli tonsefe kha abwera chipani chanji ndikupita akanika kuthana ndi vuto limene timalimba mu nyimbo yathu ya national anthem ya njala. Maboma abwera ndikupita, njala tisira nayo. Chimene akufuna adzayimenso pa 25 September ndi chani? What morality do they have to justify why they should come back? Achinyamata athu akumaliza skulu alibe ntchito, chifukwa 91% ya Malawi ndi malova, alibe ntchito. Anthu 90 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo nzopanda magetsi. Anthu 90 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo alibe madzi aukhondo, amakamwa madzi mzithabwi. Anthu 70 mwa Malawi aliwonse nyumba zawo nzamaudzu zozira. Titatha zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira. Nkhani nthawi za timangoyinena, koma ndi nkhani yakuvuta kwa utsogoleri umene wakhala kukanika zaka ndi zaka. Timasankha anthu, amabwera, amalemera ndikupita. Anthu amene aliko mtindalama dziko lino ndi 15% okha. Mukayang'ana anthuwo ndi andale okhaokha. Analemera chifukwa cha katangale. Ndiye amangobwera kudzapanga katangale, ife tavotere apange katangale, adzipita nkumusiya lese osauka. Ndiye Malawi amene tili naye lero 2025. Mukaonika kwambiri mupeza kuti kuchokera 1964 mmene tinatenga ufulu odzilamulira kudzafika lero 2025, boma loyamba la Dr. Hastings Mzibanda lidachitapo chitukuko, zipatala, maskulu ndi zina zotero. Koma mupeza kuti chitukuko chimene anapanga chija panali chifukwa chimodzi anapangira chitukuko. Adabwereka ndalama zambiri ku maiko akunja, kotero kuti by 1994 ndalama zimene zinabwerekedwa zinali over 250% of GDP ya dziko lino. Zinali zokwera kwambiri zimene azibwereka nthawi imeneyi. Andi alipo anthu ena amanena kuti adachita bwino, kuchita bwino kwake kunali kokhako kuti malemu Dr. Banda anazisankha ndale zawo kuna kuti ndikhala oyanjana ndi azungu. Sindiyanjana ndi anzanga mu region muno, poyanjana ndi azungu aja amapatsa ndalama zimene atukulira dziko lino ngati ma grants komanso ngongole. Mmene amatuluka mboma inde anapanga chitukuko, koma atatisira dzingongole zosati zamasewera. Mmene amatenga a president opuma His Excellency Dr. Bagini Muluzi mu 1994 anapeza mavuto akuluakulu atatu dziko lino. Vuto loyamba limene alipeza ndilona kuti ngongole zinali kuti zachuluka kwambiri dziko lino. Number 2, anapeza kwacha yathu itasokonekera kwambiri, chifukwa kamuzu adayigwira kwacha kuisiya pa $1 equals 1 kwacha, pamene sizena kukhala chonchoyi. Ndiye anayisiya ndalama ija pamene paja amayenera akonze zimene zija. Komanso makampani ambiri aboma munali katangale woopsa, ndiye makampani aja osamalowa pansi. Ndiye panali makampani zambiri zimene zimalowa pansi nthawi imene ija. Abagiri Muluzi amayenera akonze mavuto akuluakulu atatu amenewa mu 1994. Amalimbana nawo, anayesetsa mbali yawo mpaka na 2004 mmene amatuluka mboma. Mmene amatuluka mboma ndi mmene abwerano the late Dr. Bingwa Mutharika
2004 atabwera iwowo chimene adachita mwayi kwambiri kuna kuti anthu akunjaja adatikhululukira ngongole zija zimene zidakhala nthawi yonse imene Abakiri Muluzi ali president. Atazikhululukira ngongole zija panakhala ngati kuti tili ndi kamwayi ma interest amene timapereka ngongole zakale komanso chifukwa tinalibe ngongole ina iliyonse abingu ndimeneno ndalama ija sidasungika nthawi imene ija adaitenga ya ngongole ija ma interest payments adaitenga ndikupangira chitukuko tidachiona nthawi imene ija komanso anakabwereka kwambiri ku China pafupi $1 billion imene adayilowetsa kuti no papakhale zitukuko zingapo ngati pamene takhala pano ku stadium mast ndi zina zotero ndalama zimene adakongola nthawi imene ija adapanga ka approach ka malemu angwazi kobwereka ndalama ndikupangira chitukuko ndi mmene ka chitukuko nthawi imene ija 10 years imene ija 7 years imene ija kadaoneka chifukwa anali ni mwayi wokabwereka ndalama zina ndikupanga zimene zija. Abwera a Joyce Banda abwera apita ngongole zinali zitakweraso kale ndiye zochitika zake chitukuko sichinaoneke bwinobwino nthawi imene ija mulamuliro wa akuluakulu awiriwa. Fast forward tafikano pano mavuto amene ali nawo dziko lino ndi mavuto akulu kwambiri. Ndi mavuto akulu kwambiri chifukwa ngongole zimene zimaoneka zotsika zija panopa zakwera kwambiri. Pano ngongole zija zachoka pa 4 trillion 2020 zafika 18 trillion zimene amatiuza panopo koma zona zake ngongolezo nzoposa 18 trillion chifukwa mafuta amene tikumwa pano akugwisa ntchito ma letters of credit ngongole komanso mukapita ku makampani amafuta kuli ngongole zambirimbiri over 1 trillion zimene sizinaperekedwe ku makampani amene aja. Fertilizer Subsidy Program wa 2021-22 kuliso ngongole over $100 million yosaperekedwa. Ma contract ambiri amboma lero akungopereka advance ya 20%. Kuli ndalama zambiri zoti ziperekedwe za nkhani kwa ma suppliers ndi ma contractors ambiri aboma. Mmene tikukhala muno ndikumayang'anana ndi masankho a next month. Tidziyang'ana kuti kuli chingongole choposa 24 trillion Malawi kwacha. Chonsecho MRA ikumatolera 3.4 trillion pamwe pachaka. Pa 3.4 trillion ipo 1.7 trillion apereke masalary anthu ogwira ntchito mboma, 1.7 trillion apereke ma interest ku ngongole za boma. Ndiye kuti akatolera MRA akulipira zinthu ziwiri, akalipira zinthu ziwiri palibe simene angathe kupanga. Chonsecho tili ndi zingongole zonsezi tili nazo panonse. Komanso most likely kuyang'ana kutsogoloko pali vuto la exchange rate limene lilipo. Limene linalipo 1994 dzukhanga MCP ndi khalidwe awo. Akamachoka mboma amasiya zingongole, mmene asira 1994 akuzisiyanso pano. Mmene ndalama ya kwacha adayipangira fix 1994 1 kwacha to $1 pamene imene akukhala around 15 kwacha to $1 nthawi imeneyo atayipanga fix idavutitsa kuti Abakiri Muluzi ayikonze ndalama ija amene akulawa president pa 16 pano apezanso chimodzimodzi kuti ndalama Malawi kwacha ayipanga fix pa 1,700 kwacha koma zona zake ili already around 5,000 kwacha on the parallel rate. Munthu akufunika apange that correction tikamabwera pa 16 September pano. Zimene azipanga nthawi imene zija na sokoneza nthawi imene zija azisokonezaso ngakhale panopo. Zona zake nzona kuti kunjaku forex kulibe, anthu akugona ma filling station, anthu akuvutika, ndeti ndi chingongole chimenecho ma suppliers talipire komanso ku exchange rate kuli mavuto ankhani ngati amene wawo.
komanso tikukhala muno pamene mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Fetereza mina malowa president achakwera anali 18,000 kwacha pe 50 kg bag. Lero fetereza uja wafika 158,000 kwacha pe 50 kg bag. Imeri almost 844% rise. Kukwera kwa 844%. Ndiye titatitapa sasa president achakwera fetereza akakwera chimodzimodzi ayandikira 1 million pe 50 kg bag. Akakutika kusanchiro mulingo okhaokhawo. Mmene amalowa mboma achakwera thumba la chimanga lili 6,000 kwacha. Thumba la chimanga lija lero lafika almost 100,000 kwacha madera ena, kutanthauza kuti lakwera by almost 1,500% thumba la chimanga mu zaka 5. Tikapa saso zaka zina 5 likakwera by the same margin, thumba la chimanga 50 kg lifika 1.5 million kwacha pe 50 kg bag. Funso nkumati kodi president amene akulowa pa 16 September nkhani ya fetereza achita nayo bwanji? Chifukwa anthu akukanika kugula fetereza pa 158,000 kwacha pe bag. Nkhani ya chakudya achita nayo bwanji? Anthu akukanika kugula chakudya pa 100,000 kwacha pe bag. Actually masankho akamachitika pa 16 September fetereza afunika mwezi omwewo kuti anthu ayambe kudzala cham'ma Oktoba, November, December mvula ikamayamba. Kodi solution ilipo? Chifukwa mdziko muno fetereza yonso pali mulibiretu. Forex tilibe, feterezayo mulibe mdziko muno. Chonsecho tikuyenera kuti chaka chino alimi akhale ndi zonsezi zofunikira. Ndiye tikaliona dziko lathuli likuchita kuonekeratu kuti lili mavuto aakulu. Munthu amene akulowa mboma chaka chino aone kuti kodi boma liyenda mwa mtundu wanji kupita chitsogolo, chifukwa lili mdzikongole. Bomalo ayemwera yangotuleka ndalama kochepa asanaganize ndi china chilichonse. Ndi chifukwa chake ifeyo a UTM tikunena kuti zikufunika kusintha kwenikweni kwa kachitidwe ka zinthu dziko la Malawi. Palibenso kuchitira mwina. Zikufunika tidziunike kwambiri kuti Amalawi tiyenda bwanji kupita chitsogolo. Tili ngati nyumba imene kupeza 100,000 kwacha, ili ndi zingongole zambiri 100 million kwacha ngongole, tikupeza 100,000 kwacha. Ana akungoenda ndi makabudwe ong'ambika, tikuyenera tiganizire mwanzeru kodi tipita bwanji chitsogolo. Lero our model imene tachoka nayo kumbuyoku ndi model imene idalipo 200 years ago, pamene anyamata ena anachokera ku UK kubwera kuno ku Malawi, anaona nthaka yabwino, anaona weather yabwino, anaona anthu awo aku UK kuti anthu awo amasuta fodya kwambiri, wamasigas na pipes, kuti anthu awo amamwati kwambiri. Ndiye adapanga business kuti metupita ku Malawi ndi nthaka yabwino ndi weather yabwino, tikayambe ulimi omalima fodya kuti anthu athu kumangalande adzikhala kumasuta fodya. Anabwera kuno tikalime sugar, tikalime tea, tidzigulitsa kumangalande kuti anthu athu kumene kuja akhale ndi mwayi wa tea. Anabwera kuno anthu amene akugwira ntchito mu estate iwa tapatse chimanga adzilima adzidya nkumatigwirira mu estate athuwa. Inali business model imene inaliyomveka 200 years ago. Lero anthu akuti fodya ndoyipa amaononga mapapu. Lero anthu akuti yayi sugar ndi tea zimaononga thanzi la munthu tidzisiye. Ndi anthu asiyasiya zonsezi chakunjako nsika kulibe, koma Amalawi we are permanently stuck on a business model that made sense some 200 years ago. Ifeyo tili ndi vuto lalikulu, tikuyenera kusintha pakaganizidwe. Ndi zimene a former president athu achipani cha UTM anabweretsa mindset change. Timayenera kusintha kwakukulu mukaganizidwe kwathu.
tiganize kodi kunjako tsipa zimene akufuna ndi chani kuti atigule zimene tingathe kupititsa kunjako. Tiganize mozama zinthu zimene taziganiza zatakanika kuganiza zaka 61 zozilamulira tikuyenera kuganiza tsopano. Ndiye ife UTM tikuti Amalawi ife tikubwera kudzasintha zinthu, tikubwera tione kuti tingalichite bwanji dziko lathu kulikonza likhale labwino. Ife ndondomeko zathu zikulowa m'magawo anayi kapena asanu. Tikangolowa mboma, choyamba chimene tipange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale nchimake. Monetary policy, fiscal policy, exchange rate policy yathu ndi zolakwika. Zimene zijazo tikangolowa mboma, tsiku lomweyo talowa mboma talumbira kulowa mboma, tikusintha ma policies onse on that particular day. Tikusintha. Tikasintha pa tsiku limenero, zina zidzakhala zowawa, zikuyenera kukhala zowawa. Ma ministries tidzasintha, sakuyenera kupitira ministries 18. Ngati ministers apitira 18, sitingakhale ma ministers oposa 18. Sitingakhale ma PS oposa 18. Ma advisors zidzachotsa pakhomo pakavuta, mmayenera kudya mufuna mukonze zinthu, mmange nyumba, mmayenera kudya nyemba. Masamba daily, tidzadya masamba for the next 2 to 3 years. Cholinga tilikonze, dziko lichuma chake, chibwere nchimake. Tikakonza zimenezo, ndiye kuti chuma chathu tidzachika pamalo pabwino. Chachiwiri, tikuyenera kuti tidza from day one, ma appointments athu onse, tidzasankhe on merit. Chimene chakhachi kuti vuta mbuyo mosemu, timangotengana kuti tawina ndife alomwe, basi tonse alomwe tidzadzane mboma. Tawina ndife achewa, tonse achewa tidzadzane mboma. Ulendo uno tikudzachotsa kumene munthu amachokera. Sitikuyang'ana tumachokera kuti tidzasiya from day one kufunsa inu machokera district yanji. Tidzangoyang'ana aliyese ngati Malawi. Aliyese tidzamuyang'ana ngati Malawi, as long as iyeyo ali ndi kuthekera kwa ntchito imene idzakhalepo nthawi imeneyo, aliyense apatsidwe ndi kuthekera kwake. Komano izi zomafunsana kuti amachokera kuti scrap off completely, sizidzafunsananso zimenezozo. Tidzangoyang'ana tonse ngati Amalawi nkumapita chitsogolo. Tikatero tidzalimbane kwambiri ndi nkhani yativuta kwambiri, nkhani yakatangale. Nkhani yakatangale imene nthawi zambiri amapangana anthu andale. Inu ndine ndife andale, tikubweretsa a different culture of politics in Malawi. Yosiyana natu ndi imene naliko mbuyo mosemu. Ifeyo tidzafunika kuonetsetsa kuna kuti chuma cha boma chikupita malo oyenera. Potero tidzapanga introduce tsiku loyambirira lomwero pre-inspection audits. Chilichonse chisanalipiridwe mboma lonse, chisanalipiridwe ma auditors apange certify kuna kuti mtengo wakewo ndi umene ulili pansika, komanso apange certify njira yopezera contractor supplier yo inali yolondola yoyenera. Zimenezo from day one. A president iso nda vice anga malinga ndi UTM tonse will be up and available for prosecution. Immunity ya president tidzaichotsa, aliyense should be prosecuted. Komanso from day one, tsiku lomweyo tukula mboma tukudzapanga appoint a highly competent ACB director ndi deputy wake. Ndikuonetsetsa kuti ACB yapatsidwa real teeth, autonomy, komanso ma resources alimbane ndi katangale osati masewera. On day one imene ife tikula mboma tidzaonetsetsa tasankha a highly competent auditor general. Auditor general tizamuuziratu achimwene mene mwatenga ntchitoyi tikufuna kuti within 3 months tipange audit state house, tipange audit ku police, tipange audit ku army, do an audit of the entire government machinery. Forensic audits, tipange establish any payment in the past 5 years. Zimene zinali above 5 million tizipange check. Today anthu akumalowa mboma ali ngali motemodzi, akumatuluka mwali gambo mbiri, nyumba imozi, nyumba za mbiri. ICB tizapanga empower. We want lifestyle audit. Everybody else ameanali mboma za the past 5 years tipange establish chimachitika ndishani, ndi chifukwa chani tikusauka, ndi chifukwa chani dziko la Malawi latsogolo, komanso imene idzakhala kacha yali yense
going forward. Zimenezo tikuyenda kudzapanga. Tikatero tatseka monse tindi anthu oyenera maudindo tachikonzanso chuma chathu malingana ndi ndondomeko zaboma zachuma tayika zoyenera. Tikuyenera tisaike ndalama zoyenerera madera atatu anayi awa othandizira kuti dziko lathu liyambe kukonzeka. Ndiye chapter 2 cha manifesto yathu chikunena za mmene zasinthire nkhani ya ulimi dziko la Malawi. Please enjoy the video clip. It's about just a minute or two ya mmene zasinthire nkhani za ulimi dziko la Malawi. Malawi ulimiso nkodalira chabe kupeza chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku ndi maziko komanso gwero la zambiri. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.